Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Namo Buddhaya dan salam kebajikan. Inggih para sisya, para yowana, miwah ida dane semeton sane nonton videone puniki, mawali ring channel Aksara dan Bahasa Bali kasarengin antuk titiang, I Gede Agus Wiryawan. Ring galah mangkin, sakadi biasa, titiang jagi sareng-sareng melajah puniki, melajahin basa Bali. Ring videone puniki, nah, niki ngiring mangkin sareng-sareng melajah indik wangsan kruna utawi jenis atau kelas kata yening dalam bahasa Indonesia. Inggih, mangda gelis, mangkin ngiring kawitin sareng-sareng. Tetujon pelajahan puniki, inggih punika mangda sida nlatarang soroh kruna manut wangsanipun, agar bisa menjelaskan jenis kata menurut kelasnya. Nomor kalih nganggen wewangsan kruna sajeroning lengkara, agar bisa menggunakan jenis kata atau kelas kata dalam kalimat. Inggih, mangkin nglantur. Elingang dumun, mohon diingat pengertian kata utawi teges kruna. Kruna inggih punika pupulan suara, suara utawi wianjana sane sampun madue artos. Kumpulan suara atau suku kata yang sudah memiliki makna. Kruna ring basa Bali punika wenten kawangun antuk awanda kantos limang wanda. Dalam bahasa Bali, kata dasar ada dari satu suku kata sampai dengan lima suku kata. Nika elingang di pelajaran yang lalu. Nah, kata dasar yang satu suku kata, dua, tiga, empat, lima suku kata bisa dilihat contoh di layar. Itu sudah dibahas di video sebelumnya. Nggih, lanturang mangkin kita lanjutkan ke topik tadi, yaitu bahasan tentang wangsan kruna atau dalam bahasa Indonesia jenis atau kelas kata. Nggih, wangsan kruna ring basa Bali punika kasorohang dados 10. Ada 10 kelas kata. Nggih, sane kapertama kruna aran atau kata benda, kruna kriya atau kata kerja, kruna pangentos atau kata ganti, kruna pangarep atau kata depan, kruna kahanan atau kata sifat atau kata keadaan. Nomor 6, kruna wilangan atau kata bilangan. Nomor 7, kruna pidarta utawi kata keterangan. Nomor 8, kruna penyambung atau kata sambung. Nomor 9, kruna piteket atau kata sandang. Nomor 10, kruna panguuh atau kata seru. Nah, nika nggih carane ngapalang. Nah, nika yen aran, adan, benda. Kriya, kriawan, karyawan, bekerja, nggih, kata kerja. Pangentos, gentosin, ganti. Gentosin, ganti. Pangarep, diarep, kata depan. Kahanan, kahanan, keadaan atau kata sifat. Wilangan, bilangan. Pidarta, nika keterangan. Penyambung, kata sambung. Piteket, nika kata sandang. Panguuh, nika kata seru, nika nggih. Nah, mangkin katlatarang mangkin sakasiki nggih. Kaping ajeng, yang pertama, kruna aran atau kata benda. Nah, dalam bahasa Bali ada yang disebut dengan kruna aran sekala. Nggih, sekala nika yang nampak, yang nyata, yang konkret. Contoh, manusa, kayu, meja, miwah sane lianan. Wenten taler kruna aran niskala yang abstrak, yang tidak nyata. Upami keneh, eba, munyi, angin. Nah, nika malih siki niki dewa, kenten nggih, niki iwang nyurat salah tulis dewa, dewa, nggih. Nika niskala, abstrak. Nika kruna aran, gampang. Kata benda. Nah, lanturang mangkin nomor kalih, kruna kriya atau kata kerja. Kruna kriya wenten lumaksana atau aktif, wenten taler linaksana atau pasif. Sane aktif, sane mapangater, mapayas. Sane maanuswara, getep dados ngetep. Sane maseselan um, sungsung dados sumungsung. Sane maanuswara eny, sangkol dados nyangkol miwah sane tiosan, kata kerja aktif atau kruna kriya lumaksana. Sané pasif, yang pasif atau kruna kriya linaksana, upami kajemak. Nika tiron polih pangater ka. Jaguranga tiron pangiring ang sareng pangiring a. Ginawé tiron polih seselan in. Kabrasta polih pangater pa, aliha pangiring a, abana pangiring a alamorp na, kajekjek pangater ka, pasilihin pangater pa sareng pangiring in, inucap seselan in, miwah sané tiosan. Nah, nika kruna kriya wénten aktif utawi lumaksana, wénten pasif utawi linaksana. Nomor 3 mangkin, kruna pangentos, ngentos ganti, kata ganti. Kruna pangentos jadma kapertama, wénten pangentos jadma kaping kalih, wénten pangentos jadma kaping tiga. Dalam bahasa Indonesia sama, kata ganti orang pertama, kata ganti orang kedua, kata ganti orang ketiga. Kata ganti orang pertama, nggih, kruna pangentos jadma kapertama, tiang, icang, titiang, iraga, yang merujuk ke yang berbicara. Kruna pangentos jadma kaping kalih, yang merujuk ke yang diajak bicara. Cai, nyai, ragané, ratu, jeroné, miwah sané tiosan. Kruna pangentos jadma kaping tiga, yang dibicarakan. Dané, ipun, ia, ida, sané ring bahasa Indonesia, dia, beliau, dan sebagainya. Nah, nika pates kadi bahasa Indonesia. Nika kruna pangentos atau kata ganti. Nomor 4 mangkin kruna pangarep. Pangarep diarep kata depan. Kata depan menghendaki adanya kata di belakangnya. Nah, upami di, dija, di peken. Nah, pasti wénten ring ungkurné kruna sané nyambungin. Di peken. Nah, di nika kruna pangarep. Utawi alusné ri atau ring. Ba, ba duur, ba daja, dan sebagainya. Ka, ka peken, ke sekolah, dan sebagainya. Uli, uli peken, uli sekolah, dan sebagainya. Basa alusné saking, saking pasar, saking sekolah. Wénten taler ban. Ia getoka ban palu. Ban nika nggih dengan. Antuk, alusné antuk nggih. Sampun prasida kawacén antuk titiang, sudah bisa saya baca. Olih, alusné olih nggih, alus inggih. Sig, ia melali sig umahné I Wayan. Duk, duk rahina Buda titiang nénten tangkil, dan sebagainya. Nah, nika kata depan, kata yang menghendaki kata berikutnya. Kruna pangarep yén ring basa Bali. Nomor 5 mangkin nggih, kruna kahanan atau kata keadaan, hana, ada, utawi kata sifat. Kruna kahanan inggih punika kruna sané midartayang indik kruna aran, barang, manusa, sato, miwah sifat. Nah, kata keadaan atau sifat itu adalah kata yang menjelaskan kata benda, barang, manusia, hewan, dan menjelaskan kata sifat. Contohnya niki, cenik, selem, alap, mudah, sakit, endep, kuning, bagus, kalem, bocok, bengkung, males, kuat. Nah, miwah sané tiosan. Niki alep kénten nggih, ten alap, alep nggih. Alep nika sifat, nika kruna kahanan. Menjelaskan kata benda atau kata sifat atau barang, manusia, hewan, pokoknya benda. Nika kruna kahanan, keadaan. Nah, nomor 6 mangkin lanturang, nah, mangkin wénten kruna wilangan, kata bilangan. Kruna wilangan ring basa Bali puniki wénten lelima, wilangan ketekan, hitungan, nggih. Sa, dua, telu, pat, lima, enem, pitu, kutus, sia, dasa. Sa, dua, telu, pat, lima, enem, pitu, kutus, sia, dasa. Utawi wapat, enem, tus, dasa, kénten nggih. Kruna wilangan gebogan, gebogan nika paket, nggih. Punya istilah tersendiri. Selaé, sasur, setiman, tidak diucapkan angkanya, nggih. Selaé tidak 25, tidak 25, tetapi dia punya istilah khusus yang disebut paket atau gebogan selaé, kénten, nggih. Nomor 3, kruna wilangan pahan, pahan nika bagian. Kurang dari satu. Tenga, aprapat, dua pah limaan, pitu pah kutusan, peteluan, peempatan, nah, miwah sané tiosan. Kurang dari satu, nggih, bagian. Kruna wilangan tan janten nomor D niki, nomor 4, tan janten nika tidak pasti atau tidak jelas nggih. Nika malih jebos, malih jebos contohné, nanti sebentar contohnya. Nomor 5, kruna wilangan pepastén. Niki pasti, yang jumlahnya pasti niki nggih. Nah, mangkin indik jumlah, indik contohné mangkin nggih. Wilangan ketekan 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan sebagainya. Wilangan gebogan pesasur 35, setiman 45, lebak 175, satak 200 nggih. Abangsit 300, domah, sepa miwah sané tiosan. Taler wénten malih kruna wilangan pahan, bagian, atenga, apah dasa, atugel, asibak, abagi miwah sané tiosan nggih. Kruna wilangan tan janten tak pasti, abedik, agetul, adésa, begeh, akéh, liu, kuang, bek, nika nggih, tak pasti. Malih siki kruna wilangan pepastén utawi pasti, nika sampun pastika, sudah pasti. Amuncuk, ya sudah pasti amuncuk. Abidang, niki abidang nggih. Apiring, satu piring. Alunggah, acarang, aijas itu sudah pasti. Sudah pasti aijas nggih. Walaupun dalam ijas itu tidak diketahui jumlahnya, tetapi yang dimaksud aijas sudah pasti satu ijas, kénten nggih. Nah, indik kruna wilangan, tentang kruna wilangan akan dibahas khusus pada video-video berikutnya nggih. Nah, mangkin lanturang dumun wangsan kruna sané nomor 7 mangkin nggih. Inggih punika kruna pidarta atau kata keterangan. Kruna pidarta inggih punika kruna sané midartayang indik kruna kriya, kruna kahanan, kruna wilangan. Kata yang menjelaskan kata benda, menjelaskan kata sifat lagi, menjelaskan kata bilangan. Nah, contoh niki nggih. Wénten patpat niki nggih. Kruna pidarta nyinahang kahanan, menyatakan keadaan. Upami becat, adéng, éndép, sebet, tegeh. Nah, becat cepat, adéng pelan, éndép rendah, sebet sedih, tegeh tinggi nggih. Nomor B, kruna pidarta nyinahang negesang, untuk mempertegas. Upami jua, juga, masih, artinya juga, koné, artinya katanya nggih. Nika negesang. Nomor C, bagian C, kruna pidarta nyinahang kepastian, upami saja, memang, nggih, bisa, bisa-bisa atau mungkin, niscaya, suba atau sudah, tondén atau belum, keliwat, mogi-mogi atau semoga, beneh atau benar atau patut dan sebagainya. Nika menyatakan kepastian. D, menyatakan atau nyinahang tingkat, upami sai-sai, sering, kuang, kurang, lebih, das, hampir, tambis-tambis, hampir, kereng, dia sering, bes, terlalu. Nah, nika menyatakan tingkat, nyinahang tingkat. Ampura niki iwang nyurat nggih, salah tulis. Nah, nglantur nomor 8 sané mangkin, kruna penyambung utawi kata sambung. Namanya saja kata sambung, dia pasti akan menyambungkan satu kata dengan kata lain nggih. Kruna penyambung inggih punika kruna sané kangin nyambungang makudang-kudang kruna miwah lengkara. Upami, krana, karena. Pasti nyambungang nggih. Ia tusing masuk krana ia gelem, nyambungang. Sakéwala, tetapi, sakémaon, tetapi, dugas, dugas nggih. Sejak, nggih. Awinan, makanya nggih. Nanging, tetapi, yadiastun, walaupun, yadiapin, ya walaupun juga, tur, dan, buina, dan, mangda, agar, laut, kemudian, raris, kemudian nggih. Nika kruna penyambung. Kata sambung pasti menghendaki kata sebelumnya dan sesudahnya agar disambungkan. Disebut kata sambung. Nah, nggih, mangkin nomor 9 nika kruna piteket. Kruna piteket utawi kata sandang. Kata sandang nggih. Kruna piteket inggih punika kruna sané makawinan kruna punika dados kruna aran utawi miteketang kruna aran punika. Kata yang menegaskan kata benda atau yang merujuk kepada kata benda tersebut nggih. Kruna sandang kepah dados enem, dibagi menjadi enam. Nah, niki nggih. Kruna piteket nyinahang wastan jadma yang menyatakan adan atau nama orang, I Ni Gedé, I Mémé, Ngakan, Luh, I Nengah, miwah sané tiosan. Nomor 2, niki nomorné iwang nggih. Kruna piteket nyinahang mautama yang menyatakan keutamaan. Sang Bima. Nah, sang nika kruna piteket utawi kruna sandang. Sang Rama, sang nika kruna piteket. Tiga, kruna piteket nyinahang suci. Dang Guru, Dang Acarya. Dang nika nyinahang suci. Dang Guru, Dang Acarya. Nomor 4, kruna piteket nyinahang niskala, menyatakan sesuatu yang abstrak, yang niskala. Hyang Widi, Hyang nika nggih. Hyang Kawi, Hyang Murbeng Dumadi miwah sané tiosan. Hyang. Nomor 5, kruna piteket nyinahang suci niskala, menyatakan suci niskala. Contoh, Dang Hyang Nirarta, Dang Hyang, Dang Hyang Drona. Nah, kaping ungkur, kruna piteket nyinahang utama niskala. Sang Hyang Widi, Sang Hyang Wenang. Nah, Sang Hyang nika gabungan punika kruna piteket nyinahang utama niskala. Inggih, dumugi sampun karesepang, nika nomor 9, kruna piteket utawi kata sandang. Gelar sapunika nggih. Nomor 10 mangkin kaping ungkur kruna panguuh utawi kata seru. Kruna panguuh utawi kruna sesambatan inggih punika kruna sané nyinahang suara utawi nyengguhang rasa sané marupa awanda. Nah, nika biasanya hanya dalam satu kata nggih. Wénten kalih. Kapertama, kruna panguuh nyinahang indik rasa. Kata seru yang menyatakan rasa, upami ah, hé, é, o, duh, béh, nah, nah, dan sebagainya, miwah sané tiosan nggih. Nika diucapkan biasanya dalam percakapan menyatakan rasa. Biasanya hanya satu suku kata nggih. Nomor kalih, kruna panguuh nyinahang munyi utawi suara yang menyatakan bunyi atau suara. Upami bur, dar, dor, bring, plok, siur, briak, tok, tik, utawi sané tiosan, punapi ja suarané, tergantung suaranya, kénten nggih. Nika juga biasanya diucapkan dengan satu kata, satu suku kata, nggih. Nah, nika kruna panguuh atau kata seru. Biasanya lagi diakhiri dengan tanda seru. Nggih, namanya saja kruna panguuh, diakhiri dengan tanda seru. Tanda suruh, nggih. Nah, nika wangsan kruna utawi jenis atau kelas kata ring sajeroning basa Bali. Dumugi sampun karesepang, akidik titiang ngaturin, sareng-sareng mlajahin dumugi sampun prasida karesepang, nika nggih. Nah, nika, punika titiang prasida ngaturin pepelajahan indik basa Bali, yéning wénten iwang ampurayang, yéning wénten kawigunane, nggih, titiang aturang suksma. Nggih, sané sampun nonton malih pisan titiang aturang suksma, dados like videone puniki yéning seneng, dados unlike yéning ten seneng utawi dislike, jempol ke bawah, dados komentar taler yéning wénten iwang utawi ngwewehin utawi menambahi utawi subscribe yéning durung subscribe. Sané sampun subscribe titiang aturang suksma niki nggih. Dumugi wénten pikenohipun videone puniki, dumugi bénjangan titiang prasida malih ngaturin video-video pembelajaran bahasa Bali sané tiosan. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.